Adapun takaran fidyah bagi orang yang meninggalkan puasa Ramadan dan nawajiki maffidyah, ya, maka iyaro takaranna iyanaritu 1 mud. Ya, 1 mud itu kalau dikonversi ke liter, 3/4 liter, 3/4 liter mi untuk seddi puasa iya engkae natettang ri lalenna uleng Ramalang. Ya, dan sama saja fidyahnya orang kaya dengan orang miskin. Orang miskin meninggalkan puasa, ya, jika dia diwajibkan membayar fidyah, ya, fidyahnya tetap 1 mud, saat 3/4 liter. Makkutoparo narekko to sogi, suku motoro. Ya, aja ko to sogi loki pakkamaja soli i. Ya, sampai 45.000 atau 45.000 sampai 50.000. Ya, makkeda anre gurutta de nawedding. Ya, ko pale loki palebbiwi, tapodangngi. Makkeda iyaro wajibna 3/4 liter mi. Ya, iyaro matu ko loki pale palebbiwi, mancaji fassidekkai. Ya, nasaba narekko, ya, itentukangngi makkeda ko to sogi 50 sebbu, ya, na napahawaji iyaro nangi to sogi e, makkeda, naseng suka tongeng paharo iwaja, maka makkeda anre gurutta, ini termasuk kezaliman, maggau bawakki tu ko to sogi e. Ya, jadi kita tidak boleh zalim kepada orang miskin, pun tidak boleh zalim kepada orang kaya. De naweddikki maggau bawang ko to peddi e, makkotoparo de naweddikki maggau bawang ku to sogi e. Wallahu a'lam.